Pathian hepina leh lungsiatna jal in tuni July tarik 18, Pathian ni mu thei in um kit tau a. Tuni zillai zil ding uh ahile zillai 26na, kochuam subuaitu chi chuam chuamte zil dingin kisingsa hitiu. Tuni a pat a hin khen ngana lut ding hiu a, khen ngana thupi, kochuam leh tulai khawvel ahi. Kochuam leh tulai khawvel a hin zillai pali a um a, zillai pali zil to ding i hiu. Khen lina, Pathian ni masa lam ah khan kochuam leh khawtâng siamphatnate, kochuam leh Khristian sungkuan thilpiak a nasepte i la zil tau a. Tuni khen ngana pat a hin kochuam leh tulai khawvel zil zom to zel ding i hiu. Kochuam leh tulai khawvel zil tupna ziak ahileh, tulai khawvel thil tamtak hi changkâng deu deu ta, kochuam hindan subuai thei thil le tamtak um ta hi. Zia chun kochuam ngainêpna leh kochuam thu leh la kalzawng ziltilnate leh sakhaw dang ziltil phasak zawknate hi a tam deu deu ta, hiat thei kham ding tamtak um ta ahi. Ziaziakchun, i khangthakte le tulai hi lampi chia sual tamtak um tau hi. Zia kha tu i zillaiteu hin a tup pen chu ahileh, kochuam lulna leh poimawna hedok thak ah, lalgam nasepna ah i chiapi ding dan uh, bang hem kochuam subuaitute chu bang gual ah kikoikâng ah, bang gual ah kochuamte'n pan a lâk ding hem tite hi i zil zom to zel ding i hiu. A thupi lut masang un sim ding ah tâklat sim masa hitiu. Romte kiang ah sawlchâk Paul lekhathawt bung 13, châng 11 apat 14 chan. Tulai hun umdante hi la het ziak un, imu lai thaw la hun tak zet tai, ti hi tiu. Tu'hin chu i ginlim lai sâng ua khan i hukdamnau chu a nai zaw tai. Jan hi a bei vang vang ta'n, khua hung vâk ding ei tai. Ziaziakchun, khawthim ah thilhite chu paitha'n, vâk thuam in kithuam hitiu. Sûn ah khawsa gual ah pha tak in um hitiu. Zu dawn buai leh zukham ah um lo in, huk leh kidoicha um lo in, kina leh kithangsia um lo in, Lalpa Jesu Khrista chun kithuam zo inla, taksa utnate pitin dingin bangma bawl kiu in. Johan thotkhatna pat sim zom hitin, Johan thotkhat bung 2, châng 15 pat 17 chan. Khawvel leh a sung ah thil umte haw hile thangai diak kiu in. Kuale khawvel ah thangai chun, Pa hepina chu ama ah chun a um puai. Khawvel ah thil um zosia, taksa nopnate'n mit a mu nopnate leh hausakna kiuanpinate hi Pa kipat ahi pua'n, khawvel ah kipat ahi zaw ngal a. Chuleh, khawvel leh a nopnate hi a mangthai zing hi. Himaleh, Pathian lunglam hite vang chu kumtuang in hing in a. Chângvop, Johan thotkhat bung 2 châng 15. Khawvel leh a sung ah thil umte haw hile thangai diak kiu in. Kuale khawvel ah thangai chun Pa hepina chu ama chun a um puai. I zillai uh hi thupi lom thum in a kikhen a, zillai lut ngal hitiu in, kochuam subuaitu chi chuam chuamte chu pathum in, pathum zil ding hiu a, tuni pakhatna chun khawvel thil ngaina tâk luatna, materialism ahi. Panina chun nam khandan leh chawndan ahi. Pathumna chun politics diklo ahi. Khawvel masawn zel ziakin kochuam subuaitu ding thil chi chuam chuam tamtak a um a. Zia dinmun langsâl utnate tite ahiloleh Pathian thu lam inle eima thil mu leh thu i hiat bep diksa leh he kisak diaknate, thuthak leh danglam deu a um khâk le, a gentu pen hi utnate leh kithagau mi sak leh hethu kisa bikte hin kochuamte hi a subuai kha sek ahi. Ziak ah chun subuai theitu hite hi chuam chuam tu i gen tâkte hi kha khat in lut ngal hitiu. Pakhatna chun khawvel thil ngaina tâk luatna, materialism i ti hi. Bang hem i ti leh khawvel ah thil i mu thei, thil i khoi thei, thil ah hin mihingte â ding ah nopsakna sâng pen tuntu hi a ngai a, zia gual ah thil delzui ah lunggil zosia tawh, theina zosia tawh chia khawm, zia chu materialism ahi. Zia chun hausak nopna ah sum leh pai, ngainatna, ngainat taluatna, duâmna, ennate huap pha vek ahi. Thagau lam sâng ah khawvel lam thil ngaikhawk zawknate, Pathian tawh mihing kikâl siamphat sâng ah, Pathian tawh mihing kikâl sâng ah, Pathian tawh eima kikâl ah khawksa lo khop hial ah duâmnate, zia hi materialism sung huap kha vek ahi. Zia gual hinkhua hin thagau lam nasa tak in a sukha. Thagau lam bep hilo in kochuam na tiang le hi hat zo lotu pang sek ahi. Materialism in mihing i hinkhawm dante leh thilphalo tamtak hi tunsak ahi. Khenkhat chu hileh, kingaisak tuana hi a tawm deu deu a, tawmngaina mihing leh mihing kikâl a tawm deu deu a, kingai poimaw tuana hi a bei deu deu ahi. Sum mu theina ding phot ahi chun, diklo tak leh kidak um tak hile le, bawl mai khawksak lonate, ahiloleh a doi zawng leh a utchâk zawng a nei theina ding uh ahi phot chun, Pathian lona leh kochuam thu sâng ah zuau gente, kithep leh dan diklo tak ah um khawksa lo tite hi tamtak hi zia materialism ziakin, materialism ngainatna ziakin um sek ahi. Sapgam lam ah le kochuam a chia hat zo lona ziak pakhat chu zia materialism ziak hi in a gen ahi. Materialism hui nung in ei uh i gam le ei hi buai zing ahi. Zia chun nu leh pa khanglaite hinle Pathian leh a kochuamte jam mangsan ding hial khop in kilawm hial in i kiliklut tau a, a lo um khop mai a, kochuamte i pilvang uh a ngai tak zet ahi. Biakin leh a sung ah van matchâk neihoi lam in ma i sawn ui ti kipâk a um ma ma a. Ahin, materialism hui hin ei sawi nasa talua em ti hi kingaitua thak zel a poimaw ahi. I dinmun in a tit leh phâk chan sâng ah nei utna ziakte, ahiloleh i sawm ah khat piak ding sâng ah tamzaw khenthâk ut ziangnate, i mamaw khêl ah, i mamaw khêl lam ah khawksak utnate hin materialism lungthim ei putsak sek ahi. Ziaziakchun, materialism ei tuamkhumna lak hin kochuamte pilvang tak ah i um uh hi a poimaw ahi. Panina chun namchawn leh khandan. Kum zabi 20 nung lam ah pat in khawvel mun chuam chuam ah namchawn leh khandan pha kichawisângna leh kisiamphat, kisiamthak kitna lam ah halthakna hi nasa tak in a hung tung a. Mani nam chawn leh khandan, ethos and tradition, custom tite, dante, mani nam paukam, traditional language leh kicheidan na tiang hi chawisâng utna hung pha ta ahi. Zia i nam chawn leh khandan chawisâng utna hin khawtâng bep hilo in sakhaw lam le a sukha sek ahi. I gam ah hinle zia thil ziak ah chun sorkar leh khawtâng bep hilo in kochuam le a sukha nasa ma ma zing a. Pathian i biak dante, ahiloleh i pâk danteu, i kichei dante leh solfa mangcha la sak dante na tiang hi khawtâng bawl dan hi ti nang go pawl le tamtak um ta ahi. Nam kicheina i tite hi, mang ah kicheite, Khristian i hi ma ah i pi leh puteu la sak chia dan leh kai dan ah Pathian pâk chu genhoi in, Pathian doi dan ah gel in i Khristian na ei masawnsaktu hi in i nei uh ahi. Zia khêl ah chun paukam dang dang nei, nam khenkhatte'n le amau pau chiat ah Pathian biak utna chawk tho in, nam chawn leh khan dan tawh kituak ah kochuam ah a dindok sau sau tamtak a um ta. Zia gual ahi zel chun pilvang a ngai tak zet a, Lal Jesu kochuam himaleh zia Lal Jesu kochuam a dindawna ziak chu kipumkhatna leh sepkhawmna pha i tung phâk lo ding uh hi a lo um khop mai hi. Israelte hin Messiah chu amau nam â ding bep ah a la ngai lai unle, Lal Jesu'n Judai gam leh Samari gam, khuatin leh kawltin tiang ah mite â ding ah vek ahi ti thu hi a la gen a, chanchinpha hi. Jerusalem kikhawmpi inle Khristianna hi Juda nam chawndan leh khandan â ding bep hilo in, Gentile â ding ah le huap vek ahi ti la genkhawm uh ahi. Mizoram kochuam inle kum za val hial ahi zaw nung ah, i biak dan leh i kichei dante ensui thak kit in, i nutsia tâk nam chawn leh khandan genhoi in, kochuam ei sukha theitu sawlchâk Paul in a la ti kha, thutak chu ngaitha lo ding ah nusia in, tuanthute lam ah pêt mang in au, ti hi Timothi thot ni bung 4 châng 4 a la ti gual kha ahi ta hi. Hi chu i kochuamte'n pilvang ding ah a poimaw tak zet ahi. Pathumna chun politics diklo. Politics diklo in kochuam a sukhâk dan hi gen ding tamtak a um a. Mithiamte'n politics a genchian dan uh chun, gam vaihawmna chang ding kichuna, ahilo mihing khawsak khawmna ding ah thuneina a mat sek gual khu ahi a tiu a. I gam ah politics i mat dan uh a pha gen ding tamtak a um lai in, a phalo le tamtak a um a. Diklo tak ah kochuam ah phalo tângpi tung sekte genkhawm hitiu. I gam ah political party hi sawlkar siamtu ahi. Zia hi lemchâng ah mang in, lawkpi tâk lua ding tupna hin, party mang ah gam vaihawm ding kichuna hin sawlkar ahi sêlsak lo sek ahi. Lungthim chim mang theilo, theilo khop ah party ngolpina hin kisuksiat utna ei tutsak thei ahi. Lalgam nasep khawmnate ah le thudiklo leh zuau kibawl theina a um kha thei a. Kochuam pakhat ah lawikhawmte le kimudik lo thei hial ahi. I thugen leh i la sak tiang in i kingaithâk piak lo thei ahi. Zia gual ahi zing lai chun vote mu ding ahi phot leh le sum diklo tak ah hopte, zuau gen ah kithep chingte, kivautua leh diklo tak ah kihêksiat chingte, sum sên tamna di zawng a campaign sekte a um ziakin, i ginna leh ginumnate, dikna leh taimatna tiang in thil phalo tak, corruption a tunsak sek ahi. Mipite hinle candidatete a pat thil kinep leh phût a nei danteu le a diklo tamtak a um a. Kum tinglo ah electoral roll a min khumte, khua leh tui hina neilo maleh vote nei thei ding ah i siamsakteu, thil dang le tamtak a um a. Ziate hi khawk kisa lo gual in i um tau ahi. Politics diklo ziakin gam leh nam â dingin thilpha hina ding ah le kithugual taktak theilo in i um uh ahi. Zia hin i gam leh nam politics thil sâng in party politics lam i ngaisak zaw in a kilang ahi. Kitêl hun di kuan vang leh kochuam kivaipuakna leh nasep khawmna tiang a sukha thei ahi. Pathian leh kochuam thu sâng ah party thu i koi sâng zaw sek ua. Zia chun kochuam kipumkhatna leh sepkhawmna tiang ei sukha thei sek ahi. Zia politics diklo ei chawkbuai zingtute ziakin gitlona le i ngainêp sek ua. Kochuam lulna leh thianthona tiang hi i pal theng sek uh ahi. Khawksakna neilo hin i pung belap zel uh ahi. Ziakchun, kochuam hi thutak zing ding leh kingakna tâk hi zing ding a poimaw ahi. Gingtute hin khawvel gam lopi leh changkâng zawte bawldan leh toidan etton ding nei maleu hinle, Pathian thu ziltilna leh kochuam thu leh la tawh a kituak lo chun bang gual hi ziang le le, i gam leh nam, mimal leh kochuam â dingin pha puai ti hiat a phai. Khawvel khangto leh changkâng zel lak ah hinle, i ginna leh kochuam dodaltu hung pungto zel in a ti mu thei in a um a. Zia hun ah chunle khawvel hi a hoina tawh mangthai ding ahi ti hiat ah kumtuang ah Pathian kiang ah um zing ding leh a doidan hi zing ding ah a poimaw hi ti hi tuni zillai pat in he thak leu hin doi um ahi. Genkhawm ding pani a um a. Pakhatna chun kochuam subuaitu i zil lai in a gen khêl a gen ding i hiatteu gen belap hitiu ahi. Panina chun Nam chawn leh khandan tawh kituak ah Pathian biak leh pâk hi a phatna leh phatlona gen hitiu, ti hi. I umna chiat un zia hi gelsau in a la genkhawm ding kisingsa hitiu. Ka kipâk e.